Are you drunk? I subscribe you. Oh yeah, thank you so much. Putik manero di man yan mao. I just can't love you no more. Okay yan suot mo I have no drunk. I don't. Gibati ko paghigog man karon tungod niyo mo ha. Next time ulit madam magsugod na mig kape diri. Sige Dol, salamat kayo sa pagbisita ha. Amping. Salamat sa pagbisita. Shout out sa imong mga kauban diha. Sa trabaho ninyo diha. Alice ka Joy. Hello. Hi Prasad. My God, my friend. How are you? Thank you so much for coming sa aking live. Parish Patel. Hello. Can you chat it privately? Of course, I chat private. It depends. It's about business. When it's not, if I'm not earned about it, I'm sorry, I'm busy. Mama Ellie, thank you so much sa pagbisita. Shout out Mama Ellie. Aray. Malabo ako dyan, walang signal. Meron sanang tao. Maalis man kasi wala akong signal, malabo. Drop your handle, let's proceed. I need you to come to California. I can get work visas. No, I'm contented in here. Thank you din, Mama Eli. I need you to come to California. No, I'm contented in here, in my work. La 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 la. Ang gulo, stand up for me. My gosh, really? I'm gonna stand up just for you? Buti sana kung nag-super chat ka dyan. Iskat mo yung ako si Dina. Ay, ang gulo ng pusa na to. Hindi ba? Ang gulo-gulo niya kasi. Hi guys! Hi! Hi guys! Hi! Hello guys! Yes. What do you want? What do you want man? Ang ingay-ingay mo. Hindi mamaya palabas ko to. Doon to kay Bus natutulog. Tapos pinapalabas din ni Bus kasi allergy siya sa balahibo. Dahil yung mga balahibo ito sobrang sweet ng pusa na ganito mga ili. Yung may lahi. Dalawa yung pusa namin dito. Yung isa white, walang lahi. Ang kulit. Tapos ayaw magpabuhat-buhat. Ito kasi tingnan mo, sweet siya. Naghahanap yan ng lalaki. Gusto na yatang magpakasta. Kaso lang ayaw man ni ate pakastahan. Sabi ko sa kanya, pakastahan niya na.